Putin na Ukraine ki Mayokta Lanjao Laothokanaba Thourang Touri. Russian President Vladimir Putin na Russia ki praja takatuna lan tauba yanabagidamag numit kharani ki manungda Ukraine ki Mayokta Lanjao Laothokanaba Thourang Touri haina pawgi sourcing na haire. Haukiba February 13 da Russia na Ukraine da landaba matamda madu Ukraine ki military mapangal laothoknaba amasung Nazi kangbu laothoknabagidamaktani haiduna special military operation ni haina phongdokhe. Pung kharagi manungda Ukraine ki capital kip khudum chanba ngamgani haina thajaba maramna action adu lani haina pankhide. Akhanaba operation adu matam yamna sangtharakpa kip ta sangsinbada maithiba nangduna tangai fadana handorokba amasung atai mang takpa kaya nangbada Russian army gi top official singda pendaba yamna poknakhi amasung lan yamna kangkhatpa yanabagidamag Russian lanmi araiba khomgatnabagidamag Lanjao oina laothokpiyu haina makoina president taksinki haire. British Defense Secretary Ben Wallace nasu phongdokhiba matungina Ukraine da aroiba oina yamna chawba khut thananabagidamag Putin na mahaki reserve sing kaukhanaba lakliba May 8 Russia gi Victory Day asida lanmi khomganaba wapum laothoklaba yai haire. Victory Day asige mamangda Russia na karigumba mawong amada Ukraine da mai pakpa pamkhe adubu ngasi phawbade makhoi mafam kayada maithiba amasung nongpok Ukraine gi Donbas lamdamdasu ningthina khumang chawksinba ngamdaba maramna May 8 da Lanjao laothoknabagi khudong chaba oina lawba yai haina thajare. Lan yamna kansilakpa yabagi akiba ma lakliba se Military Alliance NATO North Atlantic Treaty Organization ge hanagi chief Richard Sheriffna Ukraine da Russia na sathariba lan asida khwaidagi aruba phibam ama mayoknanabagidamag NATO na sem sagadabani haina phongdokhraba matungdane Russian military gi source amana media da phongdokiba matungina kip khudum chansinanaba landabada maithiba nangkhibadage military gi manungda yamna pendaba poknare haire. Maithiba nangkhibaduna maram oiduna Russian army gi manungda amukhanna lan changningba masung Ukraine gi manung hanjinna landaningba pokli haina pawgi source aduna haikhe. Chayola sige angan basaruktasu Putin na Ukraine gi Mayokta chathaba operation ase piksinduna Donbas khakta da mijeng changnaba phirep lawbada military na yamna sauki haide. Donbas da Russian forces khumang chawksinba ngamdre. Russian forces na Ukraine da landariba se makhoina yathokiba Thourangdage matam yamna sonthare masigi maramsingi marakta Ukrainian forces ki ngakthokpa ngambage mapangal asisu amani haina United States ki senior official amana phongdokhre. Russia gi Thourang asi makuptana khangbadi natte adubu lan gi khongjang yamna tappa amasung chang manadaba sina nongpok Ukraine gi Donbas lamdamda makhoina mai pakna bahonariba kaya yamna thengthare haina aikhoina thajai haina maming matha haidokhidaba US ki official aduna phongdokhe. Ukraine gi nongpok lomda Russian forces na Ukrainian troops sing koisinana bahonabada makhoisi numit kaya ni sonthare. Russian forces na Mariupol city dagi awang lomda thoroktuna Ukrainian forces ki mathakta landana bahonabada makhoi phibam amatada khumang chawksinba ngamdre. Yamna tappa amasung chang manadaba uba phangli haina official aduna haikhe. Maraksida kiptagi phangba paw amada Ukraine gi president Volodymyr Zelensky na Donbas lamdam amasung masida lariba pumnamakpu Russia na tumna manganana bahonari haina phongdokhre. Lepa laitana bom thadaba infrastructure amasung mi lainaba area da leptana attack tawba asina Donbas lamdam amasung masida laidiba mipum khudingmag Russia na mang takhanduna khuntak lansiba thoganba pami haibadu utpane. Maram aduna aikhoigi lam aikhoigi praja ngakthokpa haibase taseng na hingnabage lanfam oire haina Zelensky na mahake ahing khudingi thadokpa video paujel da phongdokhe. Ukraine leptuna laidiba makhai Donbas ki city amasung town sing hingane landaragliba Russian forces na makhoigi Thourang adu saruk kharadang orebasu mai pakiba matamda makhoina Donbas pu nungdum ngaktagi lamdam ohenanaba artillery amasung aircraft marang kaina sizinnarakane. Masina Mariupol da tawkhiba dugumna oirakani haina Zelensky na haikhe. Lamdam masida khwaidagi chawkhatpa sahar singge marakta ama oikiba Mariupol ase haujikti amangata marakta Russia ge concentration camp olle awanglomda laiba maruoiba city Kharkivta langi phibamsi yamna tamthiba masak ama oire. Adubu Ukrainian troop amasung intelligence agency na maruoiba tactical mai pakpade fangle haina president na haikhe. Mahangna kupa maroldi phongdokhide. Sarviana Chinese missile sing uthokre. Ikui dana China na supply tawrkiba air defense missile system ama Sarviana ngasi uthokre. Thawong asina tay nongchup laibak singda amasung Serbia gi lona badal lairiba laibak singda yamna nungnangba pokhalle. ISQ-22 kauba air defense system ase
mamang thada Chinese Air Force ke transport plane taraga ni thoida holakhi bane Russia amasung Ukraine gi marakta lan thoklingai da China na mukta da asuk yamna Europe ta khulai holakpa se ahan ba thokdok ni haina thajare Serbia na official oina European Union EU gi member oina ba honarabasu makoina T-72 battle tank MiG-19 Mi-35 attack helicopter sing yauna Russia amasung China gi khulai kaya laisille China gi HQ-22 hairiba air defense system asigi transport version ase FK3 kawe Serbia na European Union amasung atai nongsup laibak singgi alliance ta yawba pamlabade Western Standard ke oiba military equipment oina paigadabani haiduna ing 2020 da US na Serbia gi sarkar da Chinese system ase laidanaba warning tawkhe China gi system ase United States ke Patriot missile amasung Russia gi S-300 ka lamba oire adubu Chinese missile asigi range ase Russian S-300 tage kharadi hanthai haire Europe ta Chinese missile operate tawbase Serbia na ahanbo oire North Korea na nuclear khulai sisinaduna mangjong na khut thaba yai Kim Jong Un North Korea gi Mayokta ki halakpa lairabade nuclear khulai sing sisinaduna mangjong na khut thahugani haina laibak asigi dictator Kim Jong Un na United States amasung ally singda nakoina na warning tawkhre Capital Pyongyang da achoba military parade ama pangthokiba dugidamak army gi top official singda thagatpa phongdokpada Kim na yamna luba wafam si haikhibane yengnaba force tagi nongmanonggi nuclear threat hengalakli base yauna khudong thiningai oiba khongthang kaya se maithiba pinaba amasung karimata upai lehendana bagidamak darkar oirabade mangjongna khut thauba ngamnaba nuclear khulai pairaba military bu leptana sengbatkani haina Kimna phongdokiba wafam ama North Korea gi official oiba Korean Central News Agency KCNA na report tawkhe North Korean nuclear forces ase yariba makai khwaidagi yangna sengbatkani amasung khatnaba horaklabade force ase sizinagane mapandagi threat yamna mayoknaba phibam asidade nuclear khulai ase lan thokhandanaba pambai khakta oina sizinnaroidabani haina Kimna haikhe North Korea na nuclear khulai mangjongna sizina hongnaba wafam phongdokliba se South Korea Japan amasung United States ki mafamda yamna nungnangba pokningai oiba wafam oire sahi asida hojik phawbada North Korea na missile launch taraga humdoirak tawkhre masida ing 2017 ge matungda ahanbo oina ICBM ge full range tesu yaukhe ikon konbo oina ing 2017 da active oikhiba nuclear test site amasu North Korea na kanna semjinbagi thabak sathare lakliba May 10 da South Korea gi anouba hardline president elect Yoon Suk Yeol inaugurate tawba matam aduaida natraga president elect asiga US ki president Joe Biden ga hanbo oina unaba matamda North Korea na nuclear sangyang torpa yai haina expert singna thajaba phongdokhe US State Department ki deputy spokesperson Jelena Porter nasu North Korea na nuclear bomb sangyang tawnaba honari haibasi US na khange masi lamda maduda yamna laikha tahananaba machak oigani amasung malemgi oinasu non proliferation ki khongjangda yamna kaihangani haina phongdokhe